oltre le nubi certo il mio mare sulle rive ancora sonoramente batte l'aria odora di alghe e di sale e tu lungo le spiagge tra il rumore delle onde senti ancora la mia voce che vibra la mia mano che leggera ti sfiora dolce amore non mi pensare più se ti fa male a me lascia il dolore delle memorie e più nessuna cosa di me ti parli del mio cuore in pena da te lontano amore confinato oltre le nubi il tempo e le illusioni commento aldo perché dici e più nessuna cosa di me ti parli tutta la tua poesia è un trionfo di pessimismo perché quando ho scritto quella poesia non avevo ancora capito che la vita umana è sì fatica evolutiva che ci porta però verso la luce è sì fatica evolutiva che ci porta la tua poesia è sì fatica evolutamente